сабибонты хуыммӕ цӕуын уарзтон. Фӕкодта мын ӕй гутон дӕр зынаргъ. Ӕфсон гутон нӕ хъугомы куы цагъта, куы дзы тыдта цъӕх уалдзӕджы мӕнӕу. Мӕ уды дӕр мын ахӕм фӕд ныууагъта, ныр дӕр мӕ бон йӕ ферох кӕнын нӕу. Уе зӕр хорз, наргъбӕстӕгтӕ! Эфиры нал ӕвӕрд хъӕууон рӕстӕг. Мах стӕм Мугуты быдыры. Ацы фӕззыгон райдзаст бон ам хуым кӕнынц фондз хуымгӕнӕн агрегаты Ир-Агросервисы механизатортӕ. Нӕ къаннӕг хӕххон республикӕйы хъӕууон хӕдзарад бирӕ къабазджын у. Къорд стыр хӕстӕ лӕууы кусӕг адӕмы мӕнӕ хицауады раз, цӕмӕй нӕ хъӕууон хӕдзарад сӕндидза. Фосдард ӕмӕ зӕххы куыст ӕнгом баст сты. Хъӕууон зӕхкусӕг адӕмӕн сӕ куысты, сӕ фӕллойы реализацийы уавӕртыл бацархайын хъӕуы. Стыр вазыгджын нысаниуӕг ис ногӕй рацаразӕн цехтӕн, кӕцытӕ ликвидаци ӕрцыдысты дыууӕ минӕм азты райдайӕны. Хъыгагӕн, иу урсаджы куыст кӕнӕн цех нӕй нӕ республикӕйы. Фермертӕ сӕ урсаг кӕдӕм радтой, уый сын нӕй. Ликвидацимӕ хӕлд ӕрцыд нӕ хойрагисӕн куыстуат, кӕцы ӕгӕрыстӕмӕй уӕззау хӕстон блокадон азты дӕр куыста ӕмӕ зӕхкусӕг адӕмӕн, фермертӕн уыд фадат, куыд бынӕттон ссад, афтӕ комбикорм фосӕн рауадзынӕн. Асӕрды къӕвда ӕртах не рхауди, ӕмӕ гутон нӕ хызт зӕххы. Ӕмӕ уый аххосӕй дӕр рӕгмӕ райдыдтам. Мӕн къӕвдатӕ рауарыди, зӕхх фӕфӕлмӕндӕр и. Ӕмӕ хуым кӕнын райдыдтам. Уыди ма дзы ӕндӕр проблемӕтӕ дӕр. Сӕ трактортӕ сӕттӕ нӕ уыдысты, нӕ сын уыди шӕлхытӕ, нӕ сын уыди смазочный материалтӕ. Афтӕ уӕгъдӕй баззадыстӕм. Ӕндӕра сӕрды августы куы рцыдаиккой ацы зӕххытӕ хуым, уӕд хуры тынӕй фӕхъӕзныгдӕр уыдаиккой мӕ минералон удобренитӕ сыл цъусдӕр кӕнын хъуыдаид. Ерын тӕккӕ хорз у зӕхх хуым кӕнынӕн. О, ерын хуыздӕр погода ӕнхъӕлмӕ кӕсӕн нӕй. Мӕнӕ зымӕгы къӕсӕрыл стӕм ӕмӕ мӕнӕ абхуызӕн дзӕбӕх бонӕй пайда кӕнӕм ӕмӕ мӕнӕ хуым кӕнӕм а дыууӕ боны хъуамӕ дыууиссӕдз гектар бахуым кӕнӕм абуссом. Ӕмӕ уалдзӕгмӕ уыдыстӕм цӕттӕ. Уалдзӕджы дзы цытӕ таут, цы таут? Уалдзӕгы байтауджыстӕм хъӕбӕрхор, кӕд сӕ техникӕ афоныл сцӕттӕ кӕной, сӕ сиалкъатӕн сӕ сашниктӕ не сты сӕ уавӕрыл, мӕнӕ семенопроводтӕ тауинаг кӕм сӕ хӕудӕттӕ иттӕ сын афтӕ скъуыдтӕ, хӕлдтӕ иттӕ сты ӕмӕ сӕ кӕд бацалцӕг кӕной, баремонт сӕ кӕной, фӕхуыздӕр сӕ кӕной, уӕд рӕстӕгыл куы байтауӕм, уӕд ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм дзӕбӕх тыллӕгмӕ. Хъӕбӕр хур байтауджыстӕм ацы дыууиссӕдз гектармӕ. Нӕ ис фароны ӕркодтам хъӕбӕр хурмӕ. Афтӕ нӕ вӕййы уымӕ, кӕд афоныл уӕрсӕуа, уӕд таугӕ кӕрдӕг дӕр байтауджыстӕм, люцерна кӕй фӕхонын байдайын, чабиу ссӕдз гектары. Ацы ран байтауджыстӕм хъӕбӕр хур, фӕлӕ ӕндӕр зӕххы габаз ис, мӕ уым уже ртаз тыд сӕу хъӕбӕр хурмӕ. Уым таугӕ кӕрдӕг байтауджыстӕм люцерна. Сӕмӕй иу цыппар азмӕ фӕхъӕзныгдӕр уыджени. Азоттӕ, йедтӕ йӕ хъӕзныг кӕны. Таугӕ кӕрдӕг. Ӕвӕццӕгӕн, йӕ тауинаг зынаргъ. Йӕ тауинаг зынаргъ у. Ӕртӕсӕдӕ сом йӕ тауинаг аргъ у килойӕн. Стӕй кӕрдӕг ӕркӕрдӕн агрегаттӕ дӕр нӕй Хуссар Ирыстоны. Олӕджы Тъбет иу зӕрондимӕ уый дӕр куы кусын байдайы, куы нӕ кусын байдайы. Хъӕуы нӕ комбайнтӕ дӕр. Мӕнӕ сӕрды куы карстам, уӕд бирӕтӕн мӕ сӕ мӕнӕу хойраг зӕхмӕ калдис. Сты тынг цъус сты. Афоныл не ркӕрдын байдайӕм. Къӕвда куы рцӕуы, уӕд стӕй хор дӕр зӕхмӕ кӕлы, мӕнӕу дӕр. Мӕ сроктыл кӕрдын хъӕуы алцыдӕр афоныл. Сусӕггаг нӕу, бӕллиццаг уавӕры кӕй нӕй нӕ хъӕууон хӕдзарад. Цы хуымгӕнӕн цалдӕр тракторы ӕмӕ ӕфснайӕн комбайн ис Ир-Агросервисы бригадӕты, уыдон иуӕй зӕронд ӕмӕ ихсыд сты, фаг нӕ кӕнынц, цӕмӕй рӕстӕгыл агротехникон куыстытӕ ӕххӕст ӕрцӕуой. Фӕззыгон бон цыбыр у, ӕмӕ механизатортӕ архайынц, цӕмӕй сын фылдӕр бантыса бахуым кӕнын. 16 мин гектары стыр бирӕ зӕхх нӕу. Мах стӕм хӕххон республикӕ, мӕ нын ис цъус зӕххы фадат. 16 мин гектары у цъус зӕхх, ӕмӕ йӕм хъӕуы паддзахадон ӕркаст. Уыцы 16 мин гектарӕй 7 мин гектар Знауыр районы хуымзӕхх. Ӕмӕ сӕм дзӕбӕх хъусдард куы уаид, уӕд куыст сӕвиккой. Ӕмӕ хойраг дӕр, тыллӕг дӕр кӕниккам, хойраг дӕр. Холлаг дӕр, дыргъ дӕр ӕмӕ уӕд фосдард дӕр сӕндизид. Ӕмӕ уай турсаг дӕр мӕ фыдызгъӕл дӕр Хуссар Ирыстоны фаг ӕмӕ нӕм ӕй ласгӕнӕг фӕкӕниккой ортӕ Уӕрӕсейы зӕххӕй. Хойраджы куыст нӕ ӕнӕмӕнгдӕр хъӕуы. Ӕрмӕст нӕ районы 7 гектармӕ рдӕг ис зӕххытӕ, катетри быдыртӕ, уелиты быдыртӕ. Мӕ уым диссаджы хойраг зайы. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕхимӕ нӕу. Вӕн йӕ кӕрдзын дӕр, йӕ зул бирӕ хуыздӕр у ӕлласгӕйӕ. Транспортон расходтӕ нӕ хъӕуы, нӕхимӕ куырой куы уа, уӕд-иу мӕнӕ кусӕг адӕм дӕр фӕкусын байдайынц. Мах мӕнӕ ракӕнын байдайӕм адӕмы кусын нын сӕ хойраг айсынч, махӕй дӕр сӕмбӕлы мыздмӕ хойраг айсын байдайынц. Мӕ куы Хуссар Ирыстоны дзӕбӕх куырой. Мугуты администрацийы сӕргълӕууӕгӕй Андрей ӕрӕджы райдыдта кусын. Дыууӕ мӕйы йеддӕмӕ нӕма кусы, фӕлӕ уӕддӕр цалдӕр фарстайы ратдзыстӕм. Мугуты къорд механизатортӕ уыди, фидар механизаци дзы куыста, номдзыд механизаторты хъӕу уыди. Ӕмӕ дӕ нӕ фӕнды мӕ фӕстӕмӕ механизацийы куыст быдырты райтынг уа Мугуты? Куыннӕ хорз уаид, фӕстӕмӕ куы нӕм колхоз куы сырӕзид, мӕ нӕм куы уаид нӕхи техникӕ дӕр, нӕ уыдис хъуыды кӕнын ӕз молодой дӕн, фӕлӕ сӕ хъуыды кӕнын уӕддӕр мӕнӕ нӕхи колхозы шы техникӕ нӕм куыстой, шы адӕм нӕм змӕлыдис, механизатортӕ дӕр нӕм уыди, диссаджы механизатортӕ, гӕрыстӕмӕй депутаттӕ дӕр ма уыдысты. Ныры бон та нӕм иу техникӕ дӕр нӕй, уым колхозы мидӕг махмӕ нӕ администрацийӕ вообще иу техникӕ дӕр нӕй, мӕнӕ хъӕууон хӕдзарады техникӕ шы у, трактор шы, ахӕм нӕм ницы ис. Мӕ бӕргӕ хорз уаид, куы нын хицауадӕй нӕм куы фӕкӕсиккой, хотя бы нын иу трактор ӕд кусӕнгӕрзтӕ куы баххуыс кӕниккой, уӕд кӕныны куыстытӕ райдыдтой мӕ нӕхимӕ куы уыдаиккой уыцы техникӕ, уӕд раздӕр фӕуыдаиккам, уӕд бирӕтӕ уже таугӕ дӕр бакодтаиккой. Ирын та очередь куыд цӕуы, рад куыд цӕуы, афтӕ сервис, иу сервис у элитӕ мӕ район, Знауыры район иуылдӕр уыдон обеспечивать кӕнынц. Мӕ фаг техникӕ нӕй, нӕ фаг кӕнынц, мӕ адӕм афтӕ тыхсынц. Куы нӕм уой техникӕ нӕхимӕ, уӕд нӕм ис нӕм бирӕ молодежь, кӕдон фӕнды бакусын, зӕххы куыст дӕр сӕ фӕнды, фӕнды сӕ фос скӕнын, фос дӕр, дыргъы куыст, дыргъдонтӕ саразой. Фӕлӕ ма нӕм ноджы иу ис мӕнӕн дыргъдонтӕн зӕхх дӕр нӕ дӕтты хицауад, нӕ оформитӕй нӕ кӕны, аренда нӕ дӕтты. Ферма сарӕзтой, уӕлӕ хицауадӕй арӕзта фермӕ Аунеуы сӕрмӕ. Мӕ зӕххытӕ ууыл прикреплять кодтой, ныффыстой ууыл зӕххытӕ. Мӕ содамӕн нӕ дӕттынц. Кусы сӕй, фӕлӕ сомбоны хицауады куы бахъӕуа, уӕд ын ӕй хъуамӕ радтой фӕстӕмӕ. Мӕ дыргъдон куы саразой лӕппутӕ, уӕд сӕм дыккаг бон куы рбассой, уӕд сын ӕй куыд ратджыстаба. Мӕ дыргъдоны тыххӕй дӕр раджы ис фарон закъаз дӕр ныккодтой, уже базырдтой талатӕл, хъуымӕ ӕрбаластаиккой мӕ ныссагътаиккой. Фӕлӕ уый тыххӕй, кӕй сын нӕ саформит кодтой зӕхх, на длительный, ну, бирӕ рӕстӕгмӕ, уый тыххӕй нӕ бакуыстой. Ис сӕм фӕндтӕ сӕм и, хъуыдытӕ сӕм ис, фӕнды сӕ бакусын. Сремонт кодтам мӕнӕ ферма. Иу 150 цӕрджы стуртӕ басӕвджын. Ӕмӕ мӕнӕ хойраджы куыст кӕнӕм, мӕнӕ таугӕ кӕрдӕг дӕр байтавджыстӕм. Фермайы нын, конечно, оборудование хъӕуы, ӕмӕ нын холлаг куы уа, корм нӕм куы уа запас. Стӕй мӕнӕ адӕмтӕм, арендатортӕм бирӕ хойраг и, ӕмӕ йӕ куы исиккой уыцы бынатмӕ, ӕмӕ джы комбикорм куы аразиккой, уӕд стӕй фосдарӕнмӕ дӕр нӕ хъус ӕрдариккам. Нырма хъуамӕ хойраджы куыст бакӕнӕм, фаг хойраг нӕм уа, скусын кӕнӕм, уӕм комбикорм аразӕн агрегаттӕ. Ӕмӕ нӕм уыдон иуылдӕр куы уӕд сты. Фосдарды куыстмӕ дӕр нӕ хъус ӕрдардзыстӕм. Ноджы ма зӕгъын ис нӕм, мӕнӕ ферма сремонт кодтам. Сремонт ӕй кодтам. Цъус цыдӕртӕ ма нӕй, хъӕуы чысыл цыдӕртӕ ма. 150, 200 сӕрды басӕвджини. Нӕхи хойраджы куыстам рентабелон нӕу. Ды куыд кӕсыс уыцы цӕстӕнгасмӕ, раст у? Нӕуӕдзӕм азты райдианмӕ не хсӕнадон хӕдзарадты, нӕ быдырты, нӕ фермӕты 500 механизаторы куыста. Хъӕууон хӕдзарады механизаторы профессийӕ уӕлдай кадджын уыд. Ӕнӕ механизаци хъӕууон хӕдзарады иу къахдзӕф дӕр размӕ акӕнӕн нӕй. Уӕхӕдӕг уынут, цас ӕнахуым зӕххытӕ баззайы ӕрмӕст мугуты. Ацы донхӕрӕн хъӕзныг зӕххытӕ уыдысты сыгъзӕрин аргъ, ӕмӕ сӕ раздӕр ӕнӕкуыстӕй иу зӕххы гӕппӕл дӕр нӕ зад. Хъӕбӕрхор, мӕнӕу, тъӕпӕн хъӕдур, дыргъдоны куыст нӕм кодтой, сӕкӕры сахара тыдтой, мӕнӕ алы куыст дӕр кодтой, молзавод нӕм уыди. Мӕнӕ Хуссар Ирыстоны рывнӕлдтой мыдкуыст кӕнынмӕ. Ӕмӕ Хуссар Ирыстоны иу аппарат нӕй, Цӕгат Ирыстонмӕ, Пятигорскмӕ фӕсӕвын байдам, цӕмӕй мыдыгуылтӕ срагъаласӕм немӕ ӕмӕ сын фӕлӕгъстӕ кӕнын байдам, цӕмӕй нын мыдыгуылтыл баивой, мӕ хъуыр-хъуыргӕнгӕ, нӕ нӕм хоси, нӕ нӕм дохтури мыдыбынджан. Ма афтӕ хъизӕмар кӕнӕм, нӕджы лабораториятӕ ис, ас диссаг у мӕ. Иу аппарат цӕмӕй арызт цӕуа мыдыгуылтӕ. Ркӕсын хъӕуы сӕнӕфсиры куыстмӕ дӕр, фӕткъуы, дыргъдоны куыстмӕ. Рагӕй-рӕгмӕ дӕр Хуссар Ирыстон хӕхбӕсты фосдардӕй, йӕ урсагӕй, йӕ фыдызгъӕлӕй хъомысджын уыд. Мугуты цӕрӕг Бестауты Зауыр рагӕй архайы, цӕмӕй фермерон хӕдзарад сараза, фӕлӕ ӕнӕпаддзахадон материалон ӕххуысмӕ фӕкаст, зын у мыггагджын стуртӕ балхӕнын, капиталон фермӕ саразын, ӕмӕ ахӕм уавӕры ӕрмӕст Зауыр нӕу. Нӕ хъӕуты нырма бирӕ кусӕг адӕм фӕсивӕд ис ӕмӕ сын раттын хъӕуы куысты фадӕттӕ. Арендатортӕ цы зӕгъынц сӕ куысты тыххӕй? Ферма сарӕзтон йӕ дӕргъ у 50 метр, йӕ фӕтӕн та 15. 50 метр на 15 у мӕ ферма. Раивтон жест йӕ иууылдӕр кругом сарӕзтон мӕ бахарз кодтон, сыкуыстон иууылдӕр бахарз кодтон 800 тысячи. Ӕрмӕ ныхсӕналимӕ лӕууы, спораз афтӕ лӕууы. Мӕнӕ ацы адӕм сты нӕ арендатортӕ, нӕ механизатортӕ. Мӕ цалынмӕдӕриддӕр нӕ хъӕуты ахӕм кусӕг адӕм цӕрой, уӕдмӕ нӕ хъӕутӕн сӕфӕн нӕй. Ӕмӕ мах хъуамӕ алцыдӕр саразӕм паддзахадон ӕмвӕзадыл, цӕмӕйдӕриддӕр ахӕм адӕмӕн сӕ бон уа кусын, цӕрын. Мӕ уӕд мах дӕр уыдзыстӕм фидар, хӕдбар паддзахад. Кусыстӕм мухсолымӕ нӕ бон у, ӕмӕ кӕд нын хицауад гыццыл баххуыс кӕна, нӕ уӕд ноджы фӕхуыздӕр исты кӕнын. Мӕгуыр адӕм стӕм, нӕ бон дӕр ницы сӕ колхоз дӕр кусӕм, куы 30 гектары, куы 40 гектар хуым кӕнӕм, мӕнӕн афтӕ баззайын байдӕн. Вӕйдӕр нӕ кӕнын дӕр нӕ мӕнӕ хицауадыл цыдӕр дон сӕхӕдӕг. Махӕн сабисат кӕн, мӕнӕ фос рачистам, мошчас фидӕн, мӕ тоже иу дӕр нӕ раттин. Зӕххы куыст куы кӕнон, мӕ фос дӕр, уӕд хицауадӕн дӕр пайдауджын, мӕ зӕхх адӕмӕн дӕр пайдауджын. Цы хъӕуы механизатор нӕ куса, цы хъӕуы быдыры куыст нӕ цӕуа, цы хъӕуы скъола нӕ уа, уыцы хъӕуӕн сомбон нӕй. Ӕмӕ мӕнӕ ма нӕ хъӕуты цы механизатортӕ баззади, уыдонӕй цалдӕр мӕ фарсмӕ лӕууы. Мӕнӕ кусӕм мохтӕр ызмӕлӕм, техникӕ дӕр нын уже фӕдӕрдджын сты зӕронд. Механизаторы сыхъа техникӕ нормальный куатин кусӕн дӕр ын чун у. Куыст дӕр быдыры хуыздӕр, куыст дӕр хуыздӕр осӕм байдал. Бакусын байдайӕм, тыххуылд фӕкӕнын байдайӕм техникон албазӕн, тыхмӕ федта иуырдӕм иннӕрдӕм. Мызды кой нӕм нӕй. Ремонт дӕр дӕнӕм ӕмӕ Механизаторты куыст у иумиаг куыст. Быдыры иу механизм куы фехӕлы, уӕд механизатортӕ се мбал афтӕ никуы ныууадзынц. Кӕрӕдзи ӕххуысӕй цӕрынц ӕмӕ кусынц. Ӕмӕ уыцы механизаци цӕмӕйдӕриддӕр нӕ быдырты дарддӕр дӕр куса, уый тыххӕй сын хъӕуы ӕххуысдзинад ӕмӕ ӕркаст. Ӕвддӕсӕм ноябрь нымад цӕуы хъӕууон хӕдзарады кусӕджы боныл. Хъӕууон хӕдзарад у ирон адӕмы традицион цард ӕмӕ исады хъомысджын бындур. Мӕнӕ ацы бон фӕнды ныфсы ныхӕстӕ зӕгъын нӕ хъӕууон адӕмӕн, нӕ фермертӕн, арендатортӕн, дӕргъвӕтин рӕстӕджы хӕстон блокадон азты мах нӕ хъӕуты, нӕ хъӕууон адӕмы фӕрцы цардыстӕм, нӕхи фыдызгъӕлӕй, нӕхи урсагӕй, нӕхи дыргъ ӕмӕ халсары руаджы аирвӕзтыстӕм уӕззау уавӕрты, ӕмӕ уый хуыйны паддзахадон хӕлцадон ӕдасдзинад. Хъуамӕ иумиагӕй бацархайӕм фосдардыл, ӕфсирон культурӕтыл, дыргъы ӕмӕ халсӕртты куыстыл, сӕ реализацийы уавӕртыл, цӕмӕй раздӕрау нӕхи урссагӕй, нӕхи фыдызгъӕлӕй, нӕхи хойрагӕй цӕрӕм, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд разӕнгардӕй ӕрывналой фосдард ӕмӕ зӕххы куыстмӕ ӕмӕ нӕ райгуырӕн хъӕутӕ ӕдзӕллагӕй ӕмӕ сидзӕрӕй мауал зайой, ис нӕм уыцы тыхтӕ ӕмӕ сӕ спайда кӕнӕм нӕ иумиаг царды хӕрзӕбонӕн. Хъӕуон хӕдзарады бӕрӕгбон куы нысан кодтой, уӕд ӕй нысан кодтой, уый раджы уыдис. Нырма кӕм ис хъӕуон хӕдзарад? Фос нал ис, фермӕтӕ нал ис, зӕххы куыст. Сӕ кусын адӕм, уый дӕр сын лӕууы нӕ хорзӕй, нӕ уӕйӕ. Сӕ Сӕ продукцийӕн продукци реализаци. Реализаци нӕй. Мӕ сомбон ахӕм хъӕуон хӕдзарад ӕз нӕ уынын. Куыннӕ йын уа, куыннӕ радтой бар адӕмӕн сӕ продукци реализовать кӕнын, куыннӕ саразой фермерский хозяйствотӕ, уӕд афтӕмӕй ӕххуысдзинад куыннӕ уа хицауады уӕд афтӕмӕй хъӕуон хӕдзарад размӕ нӕ расӕвдженис. Ӕвддӕсӕм ноябрь у хъӕууон хӕдзарадон кусӕгы бӕрӕгбон. Ӕмӕ арфӕ кӕнын алы хъӕууон хӕдзарады кусӕгӕн дӕр. Хорз бӕрӕгбонтӕ сыл сӕвӕд. Ӕмӕ мӕ стыр ныфс и нӕ ног президент нӕ хицауадӕй кӕй ӕркӕсдзысты хъӕууон хӕдзарадмӕ. Кӕй нӕм скусдзӕнис, хойраг кӕдӕм исой, уым кӕм аразой, комбикъоры дӕр ссад кӕм ссой, ӕмӕ нӕм стыр ныфс и, кӕй ӕркӕсдзысты хъӕуы хӕдзарадмӕ. Советон хицауады рӕстӕджы дӕр Хуссар Ирыстоны уыди хъӕуы хӕдзарадон. Ӕмӕ та исӕуы йӕ бынатмӕ кӕй ссӕудзӕн, уымӕй мӕ ныфс ис. Уарзын дӕ, Фыдыбӕстӕ, цӕмӕй.